Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Hnub no kuv tas nab ntawm Looj yog kuv ib leej tij laug na, vim tias Looj los yeej raug mob me ntsis thiab Looj kuj tuaj tsis tau. Ces qhov no kuv yuav tas nab tias kuv nyeem Looj ua peb lo lus no yom. Es txawm tias nyeem tau li cas los thov cov niam cov txiv zam lub txim pub thiab kuv yuav nyeem tas nab yam li tus hluas sau muaj li cas los kuv yuav nyeem li ntawd yom. Ua ntej ntawm no kuv yuav thov nyeem, tus hluas kuj sau tias nyob zoo, kuv yog Looj Yaj, kuv thov txim qhov hnub no kuv tuaj saib tsis tau koj vim kuv los tseem raug mob thiaj tuaj saib tsis tau koj. Txawm li cas los kuv cov kwv tij thiab kuv cov nkauj muam los yog kuv cov tij laug thiab niam tij txhua tus tuaj saib koj, wb yeej sib hlub tshaj plaws. Tiam no ntshe wb tsuas nqa tau daim ntawv ua nkauj ua nraug, wb thiaj tsis tau los nyob koom ua ib yim neeg. Lub sij hawm no zoo li no lawm los kuv thov txim, thov pab lim tiam kom koj los tau zoo txij zoo nkawm es txhob zoo li no lawm. Kuv thov txim rau nws nej niam thiab txiv thiab cov kwv tij los rau dab laug Yaj thiab Tais Huas los rau dab laug Thoj los yog rau dab laug Thaj, nej cov ua nus muag nab muag txom tib neeg tom ntej hais li cas los kav liam, lub sij hawm zoo li no lawm. Thov kom koj mus zoo nawb mog, nws nej tus kuv hlub, nyob zoo, ua tsaug yom. Qhov no kuv kuj tsuas nyeem raws li Looj lub siab xav los yog Looj sau tuaj yom. Qhov tseeb tiag Looj yeej xav tuaj koom kom tau thiab tab sis mas qhov no thov cov niam cov txiv zam lub txim pub thiab. Nws yeej tseem raug mob tiag tiag, nws yeej mus tsis tau taus kev, nws yuav mus noj zaub noj mov los yog mus hoob nab los yog, thiab yog peb cov tij ev mus xwb ces kuv xav tias coj nws tuaj.